Včeraj smo bila late night shoppingu, no, pač en model sem si šla kupiti. Oh, your seat is in the back, come on. Turn the wheel, there you go. Alright, now we have to stop. Come on, let's get you in the back. Včeraj smo bila late night shoppingu, no, pač en model sem si šla kupiti. Whoa, you're a good climber, Boo Boo, come on. Yeah, that's where we're going. Okay, that's good. It's hard? Yeah. Well, we haven't even started yet. What are you doing? More. Hello. Are you coming? Evo, še preden smo prišli v to prvega ovinka, je ta mala kapitulirala. Ava, I'm not gonna carry you, come on. Pa si pa vzameš čas, pa čakaš, da mine. Kaj zdaj? Ava ne, oprobo hodi, da bo še mi dol zletel. Eni dnevi so malo boljši, eni dnevi so malo slabši. Yes, you can, come on, Bubu. Končno se spet premikamo, zato da se je situacija umirila, smo morali pojesti nekaj, zdaj pa predslaži. Ta vzpon pa opisujem, kada gremo na K2, ne. Samo je razgled res lep, veš, tako da se splača prijeti sem gor, tudi brez cepinov pa kisikovih bomb. Zdaj tudi vrnitev v dolino mora biti taka počasna, postopna, zato ker telo se mora navaditi na velike višinske razlike. Lahko nekaj povem, Tino vedno skrbi, kakšna bo rižota, ali bo preveč žohtna, ali bo premalo žohtna. In pa pri hrani je tako kot pri drugih stvareh, bolj kompliciraš, slabše. To je to, to je naš kosil, simpel, ne? Ampak dober. Da bo čisto za intermeco, ne, medtem ko jaz pa Tina kuhava, ta mala svoje igračke postavlja v smrtno nevarnost. Boga drugi. Sem rekel. Ti veš, da sem jaz imela ponija, ko sem bila mala? Res si ga imela? Ja, modrega. Tina je prvič probala ponija. Kako je? Kaj je lahko to zdaj moj? Ne, to je moj. A si svojega kupi? Ne, ta je moj. Kaj je moje, tvoje? Kaj tvoje je moje? Kva? Zdaj medtem, ko punce šibata sem pa kaj, moram jaz malo prerihtati tole stvar, pa gor dati tele stvari, tole zadržati se, tole zaplezati, pa tole za gor sedeti. Te malo je rekel, da se ne loči od svoje gugalnice. Evo, 4 ure zatem zadeva stoji, otroka pa nikjer več. Jaz pa sosed so spet na vrsti 1 do 3. Pa sta malo žoga. Old school. Pa vic, da nisem mogel nič drugega hvatati krivine, sam na drka na vicki, jaz sem se skozi nazaj metal, ker to one-legged jumper je bil vse, kar premorem v tem trenutku. Punce pa za spodbudo tole točeta, ne. Hvala, res.